Пазох изеннер, сірернең хада Сибдей Том, позының кибелістерінең хада чоохтапчам, мин оларны хығырчам экранға, видеоға. Амды за мин чоохтап пирерге сағынчам паза пір кибелісті, адалча ол «Мин хакаспын, хынза тадарбын», иди пасталча кибеліс, че аның алнында чоохтап пирерге кирек хай пірее сағысты. Но мин нинҷе-нинҷе хати хатанчам, че пазох таңмалирым килче. Минің кибелістерім ол ӧӧнінде пістің хакас чонның алай ба тӱрк чонның цивилизациязынаңар, аның сизігінеңер, аның ӧскенінеңер, ӧсчеткенінеңер, я паза хайдағ-да культура хайыныстарының істіндегі таңмалардаңар. Аннаңар пу кибеліс «Мин хакаспын», ол идӧк паалалча, че кем искен минің кӧзідіглерімді, пу Илбек чазы, Великая степь тіп ноға адалғанын мин чоохтаан полғам, ол Лев Николаевич Гумилёвтың сӧзі, Великая степь чізе. «Древняя Русь и Великая степь», аның андағ істезігліг хандыра матлама кинде пар. Мин анаң тузаланып алғам, че ниме мин сағынчам, мин ноға-да тӱстене, Лев Николаевич Гумилёвтың теориязына тӱстене, аның теория пассионарности пар, я, кем пілбинче, хығыр полыңар ол книганы, матлама хандыра істезігліг книга. Анда мин позыма мындағ сағыс сирт полғам. Полған на чон чуртапча 12, 15-че век, ӱзінҷі чӱс чылы, я. И полған на чон ол этнос чіли, ол идӧк тӧрепче хайди-да, я, ӧсче, ниме, кӱс алынча, анаң соонаң хайди-да урап парып, анаң чох парча. Ол полған на чонның андағ ӱлӱзі. Кізінің ӱлӱзіне тӧӧй чізе. Аны сағына, мин сағынчам, піди тадарлар, хакастар ол амны тӧреен чон. А полған на чонға піди ортымахти ӱлӱс пирзе, 12, 15 век, я, ну, пір муң чарымҷа, 1500 чыл, Гумилёв иди таңмалапча полған на чонның піди ортымахти чазын чізе, 1500 чыл чуртапча чон. Аны алза, мин санапчам, пістің чон ол ӱр ниместе ле тӧреен чон. Аны хоостыра мына пу кибеліс піди пастал парған. Мин хакаспын, хынза тадарбын, хоорай даа адым ползын, чарир, че мағаа 200. Кічіг палабын, ӱзінҷізі чӱс чылға мин нооза ир. Пурунғы поэттернең посха тоспадым, кӧк тигірнің чарығына маңнанмадым. Кибелімні чазыт сӧстернең чазир, илбек чазы хузуруғын ам даа толғир. Мин чиитпіс нооза ӧскеннең, пурунғы хыйғаларнаң інге чібес, че 300 ле мағаа тӧрееннең амғы Русьта іҷем парох. Итсе ӧс ӧлбеҷең ӱзінҷі Римнің туйғах тігірезі чилнең килді, кічіг кӧксіҷеме толдырып кині, посха тоспаным пасха читті. Пу сӧстер хойрахти астыхханы ползын, пос-посха ла махтанып ӧскені. Пала пасчатханы миннең тӧрізін, хан тигір ӱзінҷі харах пиргені. Мына мындағ кибеліс пазыл парған пу сағыстар хоостыра, я, чонның ӧзізінеңер, чонның килер тузынаңар, я. Паза улуғ хоостыра мин адалча кибеліс тӧреен тілімнеңер, полған на кізі пілче неке, мин сағынчам, мында таласчаң ниме чоғыл, хайдағ даа чон иң пурнада пасхалалча позының тілінең. Тіл чіт пирзе, чон чіт пирче. Аннаңар даа хай піреелер тіпче, вот пістің хакастар, кӧрімге алза, тіл чіт пирзе даа хайтпас тіпчелер олар, ну, олар андағ хайди-да ӱгренмелерлер, я, ӱгрен полбастар. Тіл чідірген чон, тіл чідірген пала тілні паза айландыр полбас хаҷан даа. Аны пілерге кирек. Аннаңар пӱӱн піс тілібісті хайраллап полбин халзабыс, тіл пілчеткен улус, мин сірерге айланчам, я, тілні хайраллап полбаза, палаларың тіл пілбезе, олар кӧдір полбастар. Мында ол ӱлҷең ниме, ол саңайға парчаң ниме. Мында ікінҷілес чоғыл. Аннаңар даа кибеліс адалча тӧреен тілімнеңер. Амға теере тӧреен тіл пізін пір поэттең ікі сизінгелек, нимедір тӧреен тӱрк тілім пір орыс таа чағын кіргелек. Илбек чоным, син кӧрібіс ибіре, Европа ізиңнің иркінінде, What is your name-нің кибірі орыс чонынға кӱлӱк изенінде. Кӱн хончадыр Москвада амды, осхончадыр тізең Илбек чазыда, іскеркі, кидеркі чарғы. Орыс чонын ол, кӧріңер, пазынған. Іскеркі хуяғы ам тӱрктер, тадар чоным, сірерде сурығ тӱбі нандыр пиріп, азынып, хурай тӱп тастаңар іліг. Харах алныбыста іскеркі, кӱн сығызы, хайланы, тӧреен тіл, тадар тіл, піске сол хылызы, славянни хоза пос хылыныс. Тӱрктер, ікі тілліг чоным, хайзын даа чідірбеңер пірдее, тӱрктеп іскеркізер чолым, славяннап кидеркі піске. Но мин чоохтаам, пістің пӱӱнгі туста тадар чонның ӱлӱзі ол ікі тілліг чон, ол орыс тілліг чон паза тадар тілліг чон. Аннаңар даа мин санапчам, піди ікі тілні хайзын даа матлама тудынып, я паға пасха тіллерні хостандырып аларға кирек полар сағынчам. Кӧрімге алза, англия тілін, я паза хыдат таа тілін, пасха аймахти. Че пу ікі тіл ол пістің Евразияда пик налзып, пик палғалыс парған системалар, я. Аннаңар даа мин санапчам, тадар тілін тадар чоны чідір салза, тадар чоны чіт парар, мында ікінҷі лес чоғыл, ол айлан парар орыс чонына. Че искен ӱчӱн алғыс ползын, сірернең хада полған Сибдей Том. Позының кибелістерінең хада каналға пазыныңар, мының мындар ам даа полар илееде кибелістер. Анымҷохтар.